Ramvanaoli ngazekda leiwa. National Highway hi. National Highway hi ramva bashi azam zakshinai, ashina shongfa masemngasakmana, o hithāi da mi kachungkhana social media lila khangateilila hāngkazat hi leida lei. Chieina hi ramvabingna, ramvanaobingna shongfa hi masāpaimara da kathin ka, maningakha ramvanaobingwui demand maungshung khalei eina kasā ka, kathākhala hiwui matanglila kha hāngmilu cho. Inao. Laga avana, achon nang social media lila kachungkha zang jina. Ramva bashi hina, Tusharwui shongfa hi thinmihaira, mazatpaimana da thing makharlaga, thingna raotālaga, khi kasālaga, kasā kaji kapsangda khalei chi social media li theida khaleina. Chiwui vang eina ramvanao, ramvabing hina, nawui azingli, ya, nawui hangva wungnaobing hina, Tusharli shongfa mazatpaimara kajiwui resolution tuitak khuikahai, kala mazatpaimara kaji chi kasā leila? Khare ithumna nganuilaga kathei hili ya, ari rai kashainao hi chungda maleisā jithaiwa. Ma. Chamkhamangva, of course, thei. Ma. Kha aruihonwui thāda zakshilāk eina kazat hi matheimana. Aruihonwui khanuithot hili, ram hili, ari rai kashai hi puiting haina. Kala khamangla yuyung yuvālaga kazatla kachungkha zatla. Hi main root cause, hi kathāda haophok, kathāda rākhala kaji hi kateokha share masāmipairakhala? As, inao, iram hi main road side da. Thāda kachungkha rāyongrok haina. Main road side da. Kamjong shong einala, Imphal shong eina, Ukhrul shong einala. Thāda lei. Katamnaobingla khangateinala check kasā, ishi bashi, alung bashinala, ma, yangkasang hi kachungkha lei. Kha ari rai kashai zamkhamangbing hi chungsangda lei, yangmamanlaga chungsang mamanda lei. Ma. Rehab lila mi kachungkha vāpamda lei. Chithāi. Kathā sālala kashai khamang hi chungsang mamang hi maram kathāda kharā maraokhala? Khareli police li masangsai. Ara police li masanglala ara athumlala hikathā chungnai da ara jail lila makhuima. Chieina athumla direction miwo. Hiva kachā khalatta control sākhavai. Rehab li mihaolu. Chao. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho iwui chānphei hili, ramvawui awungali, ina iwui chānphei hili hoda, ramvawui awungana mathān thuthup eina ringphālāk eina rāzangmi jina. Aja ina ali matailāk eina khararchan sākhangai hi, ram hiwui awunga akha sāda, awui ringkashi ringkaphā hila share sāngarumngai. Langmeida aruihon hi shongfala sāda khaleina. Chieina hiwui kashok kazang kathāda lei. Mi kaikhana hāngda ramva bashi hi sāshilāka, shongfala masāngasakmana da paola media li, social media lila kachungkha ngayaoda khaleina. Chiwuila akha. Kakhaneli ara ram hili ari rai kashaila kachungkha leida khaleina. Zamkhamangnaola kachungkha leida khaleina. Chieina awunga akha sāda awui experience hi kathāda rā kajiwui matanglila kateokha thāda khararchan sākhangaina. Chieina matailāk eina thāda ram hili kashok kazangwui matangli khararchan sāsāda ina kahāngli, awungana mathān thuthup eina mayākhamiwui vang kachangkhat ningshi ringphāya kala awunga nali iwui chānphei hili welcome sāda lei, kala nana mayākhamiwui vang kachangkhat ningshi ringphāra. Ningshi, ningshi. Ara iniwui audience bing vang, viewers bing vang, na khalattana akhashi kateokha mathāmeida kha introduce sāmikila? Iwui aming hi Wungnaoyo Zimik. I ramva awungana. Kala i awunga hi 1987 li awunga sāphoka. Aja inaomayara Kahongamna, ai ini chānphei sāsa kajili, ana kaho ringphālāka. Inaomayara Kahongam ini hi, hithāda khararchan sā hi atam samphanglākmana. Kha aja ana, ai to vākharar unglu khararchan sāsa kajiva ringphānai. Inao Kahongamli. Awunga ningshinaira, nana thāda mathālāk eina introduce sākhami vang. Mi kachungkhana lam theisāda leimara. Kha ara ina nali matailāk eina akha ngahānkhangai hi, khare sāda hi ngahānngai. Khiwui vang eina khareli lampui da zatsālaga ara ramva da zatkahai khala? Lampui hina khi, ramva hina khi, hiwui kakhalatla kha hāngmilu jo. Inao hithāda jina. Khareli Meiteina iramli lampui, lampui kajina. Kha Naoda shi Hangva Bingzang, kala Thingka Forum da leisai shi so, leidalei iramli, ojābing. Thinkers Forum, Thingka ya? Forum da. Kala khararnaobingla zangsālaga, aish, Lambui kaji hi, zangkhat, shi ramwui aming maningna, Meiteituina. Thā hi, kathāda lāklākla da shi machuklaga rā history phai. Khare, khararnaobingla khare sālaga, a hiya, iram hili, ram kaphāli, ramseiva, sammangao, chipho kaphāli, kala hili leisāla thing thāla, avamang, thing kahak avamang sammangaida, ai, ram hi, ramva. Okay. Da kaphok hi mashunga da ara ramva tung phokhaino. Okay. Thākha khare awo iwuili atamli ramva da zatsā phalungla? Ma, kharela ramva da zatsā phalunga. Okay. Lampui kaji hiya Meiteinaobingna thāda ma, rākaphok. Meiteina thāda rākaphok sāda. Okay, kha kathāda athumna Lampui da haophok hao chiwui khararchan kateokha khikha masā? Chiva chi ila hochak kahai matheimana kha Lampui kajiva va thāda, hili iramli shoklaga, thāda teokha khamang thāda shongvok chili. Unglaga thāda shokvao, ungkha shokvao, ungvao, iram ungkha ashan mangaida, thāda khamang thāda. Shongfa kateokha thāda, khamang thāda khamang leihaiya? Thāda. Ashat thāda leihaoda. Da Lampui kaja da. Okay. Da ara government wui office li officially ngacheikhuila? Ara ngacheira kete shokhaina. Okay. Kha arui ina khayang thākha iramwui high school lila, Ramvawui high school lila, langmeida Navodaya lila, Lampui, Lampui da kapihaida leiwo, hi ma, kathā jida, hi ma, kathāda. Chi ngacheikhavai office lila lāri misangkhaina. Kha mangacheiranga kakhava. Okay, okay. Laga ram hili shangnao kayākha leida leikhala? Shang hili, iramli shang phangā leiwo. Shang phangā lei. Zimik. Chieina rā SY. Chieina Kasar. SY jiakha Sayai ya? Sayai, Sayai ji. Chieina L Lunglo. Da SP da. Okay. Lei. Okay, okay, okay. Khi shangna hakmeithuikhala, mi chungmeithuikhala? Arui hi chungmeithuida lei, population va Zimikna chungmeithuida lei. Okay. Ram hi shimlak kayākha shikhala? Shimlak hi ara shāmati va khalang khai thai. Shāmati khalang hai ya? Shāmati khalang khai. Okay. Laga population na kayākha shikha? Population hi thingkhani hi chang kakhai thai. Okay. Ilo chakam themne. Average thingkhani shukaira. Okay, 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 okay. Laga arui ina thāda ramwuili ngazeklāk haola ramwuili, thāda khi kasālāk haosa ya. Ma. Khare ithumna nganuilaga kathei hili ya, ari rai kashainao hi chungda maleisā jithaiwo. Ma. Chāmkhamangva, of course, thei. Ma. Kha aruihonwui thāda zakshilāk eina kazat hi matheimana. Aruihonwui khanuithot hili, ram hili, ari rai kashai hi puiting haina. Kala khamangla yuyung yuvālaga kazatla kachungkha zatla. Hi main root cause, hi kathāda haophok kathāda rākhala kaji hi. Kateokha share masāmipairakhala? As inao, hi wukhanang akhai tuina. Aja i thotli jira. I thotli, ina wunga in charge khuikhalolaga, ma, chāmkhamang va sammanga. Kha ari rai kashai ji masamphanglo. Masangrangwo. Kathāda rāhao jiakha, iwui theikhui ko. Nawui theikhui kahāngmilo. Ara iwui theikhui ara Ukhrulli, Imphalli, thāda lairik katam, kazatbingli, mi khani akhana rimeithuida samphangwo. Chieina khareli laga ara athumna iramli ungzanghao, laga mi di phangā samphang chieina iramli main road side da. Thāda kachungkha rāyongrok kahaina. Main road side da. Kamjong shong einala, Imphal shong eina, Ukhrul shong einala. Thāda rāphok kahaina. Khamibingla rākayor. Ai, ya? Khamibingla. Meiteila zangai, ishi Tangkhulla zangai, Pangalla zangai. Chieina rā khanlaga rā ishi, ai, ishi masai phung mitsa langkahaina da, ishi pālaga. Du khuiya. Chieina rā khanlaga hi masai phungra da iramnao kateokha nathum thola, thipobing hi pheisā kateokha singbingli ithumna ngahonlaga, cho, nathumna pheisā kashokla. Hi athumli rehab type. Da athumli list sākhuilaga iram ngarāluili. Ira ngarāluili, athumwui nurse losanga, chu NGOs losanga, athā pasui. Chieina ara iram pastor, deacon bing khararnaobing sālaga seihā sāmamān, fasting sāmamānlaga hai. Reikhuivai da, kachāng khani hi. Kala chu sponsor bingla mi kathum Delhi, mi mang. Athumla pheisā shok, khu fund la pheisā shoklaga, saktang honai. Kha chili mi khani akha thāda reikhuiwo. Okay. Chiwui thili ara, ishi Hangvanala, action committee nala, athumla ain thā, lai ko, ara mashi chi nimra ko, chi chana thāra ko, chi ya. Hai, kha thālala, athumla kahāng mashungwo. Thāda mareikapai, khairo ja zuk thākha thāda, pamkapai. Chieina chungmamān, chungmamānlaga, ai inaola, iramva, overdose na kathi chungshok kahaina. Overdose eina kathi. Overdose la kathi chungshok kahaina. Chieina, aruiruila, khuwui action committee bingna. Ara khayorla tukhuiya, shikjing sāla tukhuiya, kashāla shāya. Kathum chi, mati shi tukhuila maraphungka, yirichinla miya. Hili kashāla shāya, file na tāya. Kaikhava pharākhui thāda reikhuida samphanga. Kha chungmamānda khaleina, arui hi. Kha aruihon chang kateokha thāda control sāda khalei. Okay. Kha aruila iram hi mi thumrā hamdiva pura addict tāda khaleina. Mi thumrā hamdiva pura addict tālaga mai, khaleina, yo. Chidai. Okay. Ina akha ngahānkhangai pana, hili khanala Hangvabingnala mathālāk eina yangsangda lei, shimkhurbingnala yangsangda lei, church nala thāda yangsangmilaga seihā sākhami, khikha sākhami kachungkha leida lei. Lei. Katamnaobingnala khangateinala check kasā, ishi pa shi, alung pa shinala yangkasang hi kachungkha lei. Kha arirai kashai zamkhamangbing hi chungsangda lei, yangmamānlaga chungsangmamānda lei. Rehab lila mi kachungkha vāpamda lei. Chidai. Kha thāsālala kashai khamang hi chungsangmamān hi maram kathāda kharā marāhaola. Hiva hi ara iram mang maningla. Ayarwui mi chung hi chungna rāhaida. Main road sāhaida. Ara mobile system sāhaida ara ngalāng ngalāngda rāzanghao. Kala iram hi ara station sākahaina da, Bongshong. Tuisāla, Khokhangatela, iramli rāphungkahaina. Ayarwui mi ningdala. Hili main road sāda, hili rāhetāmi. Hina rāphungthuihao. Hina rāphungthuihao. Hili leikahaina. Hili tukhui, tukhuikahaina. Kachungkha tukhuikahaina. Okay. Chi shokkahaina. Kha ara rārāda khalei hili, hiwuili judge meida mathāmeida yangra kaji hi, nana awunga akha sāda nawui Hangvabing ram hili pamda khaleibing kathāda mai measurement khuida leikhala? Ina mashunglāka, hi machukda khaleina. Hi kathāda sāda phārakhala control sāsilāk pa hi. Ara, ithumna hokhangayi. Hokhangayi hokkhuilaga, kathā sāsikhala pa hi machukngaida khaleina. Ishi Hangvanna hotra. Laga hibing, hibing, hi lunghotlaga kathāda control sāsikhala. Apong kathāda chinphā sāsikhala pa hi machukda khaleina. Arui arirai shaida khalei, mangda khaleibing, thāda any nisha kashaibing hili, ram hiwui Hangvana yangsangka maningakha action committee da leikhala nathum hi? Ara Hangva, Hangvana, chiwui tang, tangwui eina mi matiri phangā hotsanglaga sāda khaleina. Okay. Arui khamangbing khayorbing theiakha, action committee chira Hangvabing hotlaga, ngalānglāda tukhuilaga, samchapmira, simenra, iram rā, iram leimapha, parchāli, checkpost li, pung akha hi khalaplaga haira, sam khayorla, rirai khayorla, samphanghaimira, kashaola shaowa. Okay. Fund kayā shaokhala? Ana mi tharāna, lache avu shaowa. First liva. Okay. Kha khani shiakha, makui shaora. Oh. Ta, laga fine kapar malei? Ana yuraiakha, lupā 10,000 fine. Okay. Zam jiakha 5,000. Okay. Number 4 jiakha 10,000. Okay, okay, okay. Kachungkha khuida khaleina. Hapta kachida ishi simenda khaleina. Kala ishi action committee hi rotation sāda. Mashun langyāli yangrokda khaleina. Okay. Talala thāda kha arirai tukhuida khalei, shaida khalei, mangda khalei, khiwui eina police li mamisangla, Hangvabingna or action committee na thāda singkapam kha. Sa, ina ungshunglāka. Khareli police li misamsai. Ara police li masanglala ara athumlala hikathā chungnaida ara jail lila makhuima. Chieina athumla direction miwo. Hiva kachā khalatta control sākhavai rehab li mihaolu. Chao. Police bingla ara hithā hi matukkhui, ari matukkhui shaila kala. Matukkhuila ara khikha masāluila thāda rehab li vāhaihaolu chi. Ama, chi sākahaina. Kala ishi region li vāya, region pashina mathā yangmiya. Kha athumli fee ngavai. Okay. Rehab wong eina. Kala athumlala mathālāk tammiya. Laga athumla, athumli sangda mahaipai tu mi chungnaida. Da, chithāda shoka. Okay. Ara ariva chivak mavāluila, ara khangatei vak vāluihaosa. Chithā, chithā. Ara Tangkhul ahupvana, shongfa zatda khalei, ningthei kahai khikha sākahaibing hinava. Ramvanaoli ngazekda leiwa. National Highway hi. National Highway hi ramva bashi azam zakshinai, ashina shongfa masemngasakmana, o hithāda mi kachungkhana social media lila khangateilila hāngkazat hi leida lei. Chieina hi ramvabingna, ramvanaobingna shongfa hi masāpaimara da kathinka, maningakha ramvanaobingwui demand maungshung khalei eina kasāka, kathākhala hiwui matanglila kha hāngmilu cho. Inao, hithāna. National Highway hi ra, maha, Yangpokpi to Fish Corner. Hi order shokda survey rāiwo. Survey kharā atamlila ishi Hangvana thānlaga yangzatwo. Chieina ara survey kuplaga order kashoklila, gazette la kashok tharanli ara mangilākthuwo. Ara classification hi mamashunglākthuk jino. Iramna makapen hi. Classification hi mamashung ma, thuk jina? Mamashungthukla. Iramwui bazar area leida lei. Chili open area shokmihao. Bazar area hili open area shokmihao. Forest shokmihao. Oh. Commercial shokki chili ara mashokmila. Khanyā kashoka. Okay. Homestay shokrang chi ara open area shokmihao. Chiwui makapenna iramna. Okay. Da chieina chi atamli ara asui akhavabing ithum hāngwa. Sai sāpai kasai, hichang hiva homestay shokmilu. Kala commercial shokmilu. Hili shim leiya, dukan leiya, kathāda hili, kathāda forest. Kala open area, da shokmipaikhala sai, da ithumna kahāngna. The firstly survey kharābing hina theitheilaga kasāka. Maningakha hi nathumna mahāng chieina athumwui ningkap eina shokmihaika. Kathā jikhala hi. Ithumnala hānga. Bazar area liva commercial shokmi. Bazar wui area chili. Ra, Lengaphu, ma, check Lengaphu post wui ma, area chi, pa sangsam khavai apam chi. Chieina hi shokkai. Hi RC Church leida khalei. Catholic Church shokhavai Catholic Church, oh. Tushar shokhavai shongfa. Chi ungshungda va commercial shokrang ne. Chiva dukan leisāraola. Ra check post eina phoklaga, aruiwui, Catholic Church. Catholic Church kakhavai or tushar sangkhavai shongfa chiwui ma, ya? Chieina tangda va commercial shokrang ne. Kha chi kathāda shokmimamei chi. Chili kakhava, arui thāda homestay shokmiya. Kala forest shokmiya. Chieina commercial hi mashok, chungda mashokthuda la. Chili ka, thākha athumna kapangkhuilaga commercial hi athumna choose sālaga shokmihaina. Chulaga, thā kachithā mapubingna, athumli ngahānlaga, pheisā milaga shokka, athum makatheika, chi matheithura. Chiakha. Laga iramra, Ngashantang da, iramwui, Ngashantang. Ngashantang chivakla. Shokvao vakwui. Shokvao vak. Chivakla, wui vakla, wui vakla, ara shimpam sārda khaleina da. Laga iramwui, khareli. Sorok ngalem, hili feet maku maku hi, khu develop vang da haiwo. Yes. Kala iram shim tung sabinge. Ara free ni miwo khuna. 100 by 60. Miye kala sorok chili feet maku maku gap sālaga haimino. Ta chili shim leisāra lei. Hili ara homestay shokmila. Forest shokmihao. Forest shokmihai lei, area shokmihao. Okay. Open area da shokmihao. Chi maringphāna wo. Ara chimang mila ara. Hiva khavā hi, Fish Corner khavā hila. Ara Chingshotang khavā chila ara shim leisāra khaleina da. Homestay shokmirang wo. Okay. Langmeida ara chi khavā ara Sangsup Phon, ini boundary sai. Aramli va commercial shokmihao de. Mi mapamlāklaga? Ini boundary kongran leiya. Oh. Iramliva open area. Okay. Aramliva commercial shokhaila chi. Ta chi ishin maringphāna. Iramli fiscal li lupā 40 miya, aramli lupā 8 mikahai lei chi. Okay. Ta china da chi maringphā. Kha ara hiwui investigation kharābing, hiwui measurement khuilaga kharābing hina michang mikhai, khai kahaila? Chila zanga. Chila zanga. Chieina ara, chila ara iramna mapenmada. DC li complaint sāhaowa. Okay. Kachichāna, land owner bingna. Iwui LMP shākha, hipa hi commercial shoranga, homestay shoranga, iwui hithāda open area shokmihaowa. Hi kha shokmihaolu kaji hi, land owner bing tongana DC li complaint sāsāna. Thāla khikha reply mamithu. Hili ara ishina pan sāphok kahaowa chi maringphāwui eina. Okay. Chitharanli ara ishi CSO bingna. CSO bingla zanga, kala survey party la zanga, SDO wui, DC wui staff bing chungchanglaga survey zatai. Chili iramnaona hānga. Chi atamli ishi highway na committee sāsai, National Highway in charge khuisai. Chi atamli kharālila, athumli ishina phazat khuimiya, ishi hall meeting sāya, iramna makapen tonga chi, khararchan sāi. Petition misanga, DC lila. Kala CSO tonglila, ishi yur region binglila hāngsāra. Iram, ram hithā kho, iramna sāshingai ning kho. Main road sāzatda khalei iram hamngai thuida. Okay. Shim pamda khalei hi. Shim pamda khalei li sā main road li iram hi kilometer 2 lāngda. Pamda khalei da. Hili shim pam shokmila open area shokmihaowa. Kachikathā khaliva, parcha area shokmihaowa, commercial shokmihaowa. Chieina iramli theitheilaga hithāda sākhami hiya, mapenmana. Square feet li lupā 40 mida khalei ngila. Iram khalatta khaloliva fiscal li lupā 8 loda leida. Iram khalatta khaloli. Iram khalatta khaloli. Iwui shim pam im sāpaimada mi kathum yorda. Ta square feet li lupā 8 yorda khalei da. Kha aja hiliva lupā 40 mang mida khalei dala. Okay. Main road da chi. Kala shim pamda. Hiwui makapenwui eina ara iramnao tok maringphāthui. Okay. Chili ara ramva ashi, ramva ashi khangachei athum sāi. Kala athumli ithumla khararchan sālaga phaptā khangasak thāli ya, athumla yo, thākha ramva ashila mashungda leida. Kachila kahāng lei. Okay. Ta inao chithāi chi. Okay. Da ara rārada khalei hili steps kathāda khuida lei. Shongfa kasembingna ram hili kathāda promise sāda lei kala. Oh, kathāda inao, ara DC nala, MLA nala. Nashi hi arbitration thālu. Chikora. Chieina ara iramla machuklaga chotha kaphai. Kaikhava case sāra china court li vākahaina. Kha hiliva direct court li mavāpaimana. Arbitration ri kajina. Arbitration la court advocate zangki kajina. Hila court la saru zanga. Chieina ara arbitration sālu da ishi arbitration li process haophok kahaina. Okay. Haophok. Aruirui arbitration wui process li zatda lei. Chieina arbitration la, arbitration la khararchan sālaga irar, rarla marālākthu ko hi. Chieina achonna ishi ai ban sāhaosei da khangateiva sāngasak sāla koilas kathā hiya ban sāhaosei da tākahaina. Chitharan ara DC na hoi. Chili ishi longli vice la zanglaga ishi committee zanglaga khararchan sākahaina. Chon ishi ban sāki kaji masāmilu. Arbitration hi thakda ungkhavai ishina hotnaira. Ala rāhaora. Chili marāthuakha arbitration rākha nathumna ban sāki kajila sālu. Da last li thāda tangda leiwa. Sāda ngaraida lei ya. Chieina ara ishi ot hi free sāngasakda leina. Ban masālākna sāngasakda lei. Okay. Kha hili arbitration hi marāthuakha sāluihaora. O land owner bingva mamayāmara hiya. Okay. Kachikathāva iramva pheisā makhuisola zangda leida. Makhuiso, makhuilākrang jila makhuilākrang ji. Iwui hiya clarification mamashungmana. Pheisā makhuishok phungra. Kachila zangphu wo. Okay, okay, okay. Kaikhava khuishok haira. Ta chieina ara shongfa hi arui thāda arbitration li ngaraida khaleina. Aja hapta hili. Hili shongfala sāmamāngasakda lei, hili marāthuakha hi ban sāhaora. Okay, okay. Hipa hiva, ri, chongdang DC la hāngkahaina. CSO la hāngkahaina. Hi ramvali nguida makhuimilu. Clarification hi mashungvāna iram hi crore mati shikha leida. Okay, okay. Iramna samphangra hi. Okay, okay. Lupā crore mati samphangra leida khaleida. Da, arui kahāng thāda iramva kateokhava maringphāthui, aja. Ara ina khangahān yanghaoke. Hipa hi ningtharlāk eina hāngkaki jiko. Ara Shongfa National Highway hi ungrāda lei chieina Shongfali khareli shim maleisā jila. Ma. Open area eina leisā jila. Ma, ma. Kha ram hiwui mina pheisā chi tānkhuivāda shim khali eina mavāsā, vākasā maleikhala. Leiya, leiya. Kha chithā chiva, iwui theokhuiliva, mamipaimana. Ai, iramva shim masākhala jina ram. Ai, khanyākha sāya, kha thāla demand masāmana. Okay. Kajipava di order leiya. Oh. Survey marāranglakha, shim bikha chi leikahai. Oh. Kha naoda vākasāpa chiva, iramva chi demand masāphangmana, chi order leihaida. Chi demand la masāmana, masāmana. Kakhuila makhuimana. Ma, masāmana jo. Khiwui eina ina hāngkhala jiakha khare, hi Raphei vākva, ai, ara Phung Yar vākva, Shongfali ngui huk eina, ma, mi mapamlākla khali khali eina Shongfa sāserda leiwo. Ma. Chieina naramva chi hi, chi masākhala da ina hāngsāna. Chi iram masāmana. Kha vākasā lei kha thāla athum demand masāmana. Demand masāmana, ya? Demand masāmana, athum pamkhavai kasāna. Iramla leida lei shim sāda, kha kachichāwui shim masāda pamkhavai kasāna. Kha demand chi maleimana. Chiwui eina pheisā samphang maleilākmada lei, ya? Maleimana. Demand masāmana, pheisāla samphang maleimana chi. Okay, okay. Laga avāna, achon nang social media lila kachungkha zang jina. Ramvapa chi hina, Tusharwui Shongfa hi thinmihaira, mazatpaimana da thing makhalaga, thingna rao tālaga, khi kasālaga, kasā kaji kapsangda khalei chi social media li theida khaleina. Ma. Chiwui eina ramvanao, ramvabing hina, nawui azingli, ya, nawui hangva wungnaobing hina, Tusharli Shongfa mazatpaimara kajiwui resolution tuitakhui kahai, kala mazatpaimara kaji chi kasā leila. Nana thāda shokda khalei maram hiwui vang kateokha explain sāmilu cho. As, ina mashunglāka, hi ithumla vāshilāka. Ara, ramvapa china Shongfa thinghaowa kaji hi sālaga, media la samphanga, kapā samphanga, kachikathā ngasotnao, officer bingnala ili telephone sārāya, ta mayo, naramva kashi kathāda Shongfa thinghao kaji. Chieina ina maram chi hāng jina, inao nala hāng chi mashunglāka, hi tharmingaiwa. Khareli, ina wunga masāranglakha, Tushar samkahai Shongfa hi iramli zatsāphunga. Iram kyang alungthung eina ya? Kyang alungthung eina. Chitang chili Christian compound da. Vareshi tangda hoya. Ina pamda khalei, ithum pamda khaleiva Hao tangda. Vareshi tangda phokwa. Vareshi kasā, haokaphok tang chili pamkasā pam chi. Chieina ithum nganuida lakhava Vareshi tang. Hili Shongfa Tushar samkhavai leisāwa. Nganuilaga ithum thei chi. Chi atamliva gari hi, arui, Toyota kathā, Main Timpi kathā, zatwa. Churachandpurva, tayarlila chain thānlaga nganinglaga zatda. Laga chitang chi ara mala maphuipai, Kasangchonla maphuipai, Churachandla. Gari atamlila uphula mazatpaithu. Kala, chi chotnaida ara, aramva china Shongfa tāsā, iramva china kathing, chithā lengrok sāwa. Ithum nganuilaga thei chi. Nganuilaga ya? Nganuilaga. Chieina ara ina wunga sākahai thili. Ara ashichang hiya iramwui Christian compound tang hiva kyangla mamasāthu, shimpam khangashaida ara Tusharwui Shongfapa hiva ngateida sāmihaosina kaji hi ara phaningphok kahaina. Oh. Tusharva chinala khararchan rāsāhao. Chieina ina thānlaga ara Tusharwui officer bing, Hangabili khararchan sā, iramli khararchan sālaga, chu, thākha Shongfa hi iram khukchang machingmeida phutmihaosa, chikāmihaosa. Pheisā khipā makhuipaimara ko free eina chikāmihaosa da iramna mayākahaina. Chieina ara iramva chiwui shimpam, lipam, leida khalei khalei maina da Shongfa chi chikāmikahaina. Ara aramwui Shongfa hi, ara iramwui compound li, Iram Christian tang hili mazangsaksei. Chikatmihaosei da ara, mayāngarokda ara, survey sākahaina wo. Kilometer 2 shikha. Kilometer 2 makānāmana. Kha ara nashi Catholic Church ani, phoka kilometer 2 shikha kai. Chieina ara survey kuphaina. Survey kuplaga ara shong ina wunga. Sālaga ara masānglāk sāi. Tishāwui shongfa hi ara akha phutmihaosei, kajina ara. Iram Christian compound hi kayāng mashihaida. Mala maphupai, Sanchonla maphupai, harnao, unao, minaolila sāsāpai lei. Chieina ara shongfa hi thar phutmihaosei da ara iramna ngacheklaga iramna tāwo. Iram Khuri Association tākahaina. Chieina ara Tishā pāshina poda, chu ara mihaomihaoda ara survey sāhaosei da iramla Tishā pāshina zanglaga survey sākahaina. Da chili ara iramwui shimpam kala ram leida khalei katonga hi khipākha compensation makhuipaimara, free na chikatmihaosei da free eina chikatmikahaina. Laga shongfala sākahaina. Chili as inaola, iwui mirinli masamphangluiki kaji akha samphang. Oh, hānglu. Kathālaga chili ara iram pāshi kachikathāna masāngasakmara kaji rao. Shongfa chi yang? Oh. Da chieina ara iram katonga mayāda tākahaina da. Chili ili maringphā, an akha rāsāiwo. Da chiva chi mahāngluike. Okay. Kha chi, chithā sālala ina ai da kathāna iram pāshila hāngpa hānglaga. Sāngasakhaina shongfa. Ma, chu kathāna sāza sālala chu. Ninghaklan chikatmihaosei da inala ruru control sāi. Tishā pāshila control sā. Da kilometer 2 shikha hi thāda free eina. Okay. Ram chi chikatmikahaina. Khareli shongfa maleisāda. Maleisāmana. Kha aramwui vang da freely shongfa chi sākhuingasaklaga zangngasakhaina. Zangngasakhaina. Kha ara main road, Christian compound wui eina alungthungli, ram alungthungli shokpa chi, asham mala maphuipaithu. Ma. Shimla ngashihaoda, chivak zathaolu da kasā kasāna. Ma, chithāra. Da arui thinda khaleipa hi Christian compound li shongfa kaphāpa chila. Ma. Chieina ara chikathāna ara. Aruila, chiwui thili. Ala Biswajit, minister pa hina, awui atamli PMGY wui koilas thākhavai. Ana, Tishālila, iramlila sāmira da. Iramlila, ishin hokhuiwa. Kilometer 3 koilas thāmihaolu iram compound li da pokhuiwa. Laga kula mahailāk eina Biswajitli ngasotnao. Iramwui, O Shibreisangwui, ariha, ayāwui akhara pāvei, special contract, maona wa. Athum chālāk haida, anala hithāsei da hānghaoda, ara awui through eina pokhuina wa, Biswajitli. Chieina ara, koilas thāmihaira. Chieina ara shongfa chi ara, mathāhaida ara, iramla khangateila zung chiva sāi. Kha ara, ajakum chang, jire. Ajakum chang hi ara, iramna shongfa chikatmikahai chili mazatla. Katongli zatkahaina. Chitharanli ara, tang china, kateokha maringphāthui. Okay. Chānjam duli, shim inaugurate sāra function khuika, mi kathi sāva function kaka. Tharali ara, gari zatung zava haida chui kachot akha. Langmeida mā maphuipai, kasāng chon maphuipai. Laga kachikathā miva ayat unglan zatda gari hi. Kachikathāva thāda ayat ungla kazat. Okay. Mili daki sā. Laga, ashi hāngkuna akha shi dukhuiwa. Oh. Zam phunglaga, manglaga, pipe tholaga iram, gaharnao kali nak karinda. Chieina tang china ara, dukhuida, ili paomida, ei thākha ili khuishoklu da khuishoklaga ara, mi khanina wa. Khuila mahāngke. Chieina ara, ali inquiry khuiki kajiva, mong talākthu, manglaga, kick kālaga thāda thao sāhaomo. Chieina ara aniwui bag lila zam phung sāhao. Chieina ara khu chi ungnali ina paomikahaina. Ei, naramnaoni chi, mi thāda khanina. Nana kharā hukhaolu, rāphungkhaolu, da ram chiwui, Shanao Long, Kadamla Long, thanlaga rāhukharā sāwo. Okay. Da tang chi kachikathā minava shaoda sāsāda, chi masāpai. Ala manglaga kazā kuikala zatda khaleina. Hikathā mi iramna kachungkha leida lei. Okay. Chieina hikathāli mashokpai. Da athumli, awunga thanrā athumli mathālāk eina hithā ko da shinala khami wo. Chithā kachungkha shok wo. Mamzālaga thāda pālaga naoli mili taki tak sā. Oh, thākha matailāk eina Christian compound wui alungthungli mashokhangasak hi. Gari thao rālala ayet mungla thāda thao phāphā hao khi sāna. Naoshinaowui safety wui vang kala marakhali program singkaka kathāli masāpaithu chikathāwui eina main sāla mo yang. Chieina athum hānga. Tana thum vang, shongva azingli da lei, chikami da lei, kathāda hili zathao khala sai dala hānga. Kha thālala, kachikathāva, phaptāda zathaowa. Kha kakhen khali phunghaowa. Gari zatphinga. Laga inao hithāda ara, ka shongfa hi ara, lamlāng kazathao kida, lamlāng kida eina ara, ishi Western tong zathaoda. Dimapur zangki jila, Nagaland kajila, rāda lu changchang phao. Oh, ramwui shongfa pa hina zatpai kahai ya? Hina mi kar kaila. Okay. Rā, chi Western wui eina Shararo khon pai, Ringwuila pai, Dinemla, Phalila pai, Dula pai, chi area tongna, Kamjong tāki jila, Chassad tāki jila, hina mi kharao. Okay. Sorkar so. Okay. Chieina, aja kum gari pai mi zathaila. Oh. Chieina rā, chiva eina, Hongbai wui eina ungki jilala, chiva thāda sanghao. Chieina main road thāda zathaila chi. Chieina rā tang jila khachot kahaina. Okay. Chili to ning rākahaina. Okay. Chili akha. Chieina rā, inala hānga. Tang jila iramnaobingla. Da, iramna to kava, ning kakaphai. Ning kakaphai. Mai, kahenna zanga. Kha iramna, Biswa chili. College thāmilu da shongfa gari zatkhavai semkahai hili, ai itangli gari mazangsamra kaji sāza ko. Chieina ara shongfa kazatla ara itang iramnaobing kachikathāliva mazangsamva de. Chieina ara. Okay. Chieina aja chang masāsāna jina wa. Da chieina ara ayet ungsa. Chieina iramna, iramwui khararnaobingna, hangvabingna, chu Biswa chili phokuilaga, college thang sāhaosa gari zatkhavai. Chu zan hi livat mazatpaithura. College thāmihaosa da thang sākahailaga, ai itangli gari hi marāpaimara, kaji masāpaimana wo. Da kaji ko. Da chieina inao, nana hāngda phālāka. Hili, ramva shi gari mazangthura kajipa hi. Arui hāngkahai thāda. Shongfava haimida luko, ngateida. Chieina ara, iramla pai, khungkhungdala pai, chili zatmilu. Kala masākapai. Tang chili, gari shok chili tang chili mathingranu wo, tang chili vāra chili va. Itangli gari marālu, phen rālu chili masāpaimana wa. Mai, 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 chi, wa. Chi, okay. Ai, chi sāda chi. Laga akhavana, ramva hi tara tang, laga wo. Machu. Na ramli source makhalei ka. Maningakha source leilaga mina makhami ka. Khongnainaoli, yang, ram khongnaili source leilaga athumna share masākhangai ka. O makasā ka khiwui eina khala, ram hi khiwui eina tara hiyākha tanghao khala. As, ina khonga machunglāk ko. Ara ina awunga maphungranglakha, tara tanghao kida. Ara khararnaobingna, ojābingna, tara vang. Ishi Sovao. Sovaola khararchan sāya, survey sāya, chieina Sovaowui khamui ramda. Apam akhali. Tara chi ara ungpai, mungpaimana chi yangkhavai da. Iramwui, achi Peter, SO sāsai, water supply wui. Ali hokhuilaga, anala survey tāyo. Ungpai cho. Ai, ungzangpai. Kha tang kachibingli ungramra. Khanembingli ungzangpai. Da, survey khuilaga aramli poiwo. Aramli poi, chieina ara, ishi Sovao kaikhava ning haklāk eina, ai to khuilu. Chida. Kha tara azingli ara ngarālui khani thum leiwo. Chin, kathā ithumli kathāda vāzāura, chi zanghao. Chieina ara athumnala mamayāngaithu. Chieina naodala holi. Chu kami sālaga chu tara chu khami lākhaolu chu. Chieina kaikha mingai, thākha 4 crate milu. Kaji zangwo, kaji tambu punna ba. Kachi tharan makhuisangngaithu. Chieina ishi Showuwuila masāpaithu. Masāpaithu. Chieina ishi Sangsak. Sangsak shokshung nalaili ya, tara pam akhali wo. Oh. Rā azingli. Azingli ya? Azingli. Chi khuikhavā shokpoi chila. Survey sāi chila. Ishi ojā Peter thānda. Chai chi ungkapai. Kha pipeline nga kha zungda zanghaora ko da. Kha ashinala chi luirukbingna as shi ithum lui kathā vāzāhaora da mamingaithu. Masāpaithu. Chieina rā ishi Tishalila. Tishana riye khareli, oibingna. Ishi Tisha Shimin church li da khalei. Chi azingchangli, pukhri thāda, park thāda khalei wo. Oh. Chi tara chi, po kajiva, chiwui lukbing mamayāthu. Oh. Chieina rā, chiva East Park ko, West Park. West Park la lei. Da chila survey vāko. Chila ishi SO Peter thānlaga. Chieina rā ai middle li yangwo, ungpai. Kha so chi kayākha mathānathu. Laga pipeline mavā ka, chāla kaphung kuidu, ungki jihao. Chieina rā SO Peter na tarava hiya, pipeline chungna chithāda, mathāda mungkaramra, tara source la mathāda maleima, jihao. Chieina Tishawuila aram bashin mamayāthu. Chieina kharelaga, kharewui ithum khayāshing ya, ojā Alfred Chavava, ojā Arthur. Ana Khangkhuiwui. Khangkhuiwui tara hi, ana, ishi area wui, ishi area tong hi, ana, ngahānkhuilaga, hithāda leiko chieina, thākha aja, tara manghaora ko, tara ringphāsā jino wo. Pipeline la iramli kashok thei ko ina. Ma, chieina ina. Chieina rā, Shanrawui eina rā, scheme samphanghaowa da, as, aja tara mangphunghaora da ringphālāk pamsāna wo. Chieina rā Khangkhui bashi hina. Ara, a hiya khuiwui eina da. Kachida private, ishiwui eina da. Chi khangapai leihaoda rā khon zā china. Masāpaithu. Chili ara ila vāi wo. Khareli Govindas, water supply minister sādalaga. Survey ila vāi wo. Chieina rā chili tara chi mathālāk da lei wo. Tara chi kapo vak longda kahaina. Apam kathumwui. Kahakshokda. Free eina kapo vak longvā kahaina da. Okay. Chieina khungra da, tara chi khamathā chi khangra chi. Chieina rā ishi area wui khu sinishat na mangra da ringphālāk pamsā chi ara pipe, ana khangda pipe iram ungshung kahaina da. Pipe ungshung eina thei. Ishi kyangli lam kan. Mai, pipe ungshung kahaina da. Laga thāda, arui thāda aramwui road khamra china rā samphangthu. Laga pipe chila kathāda, wa, department rākhuihao. Chieina rā chili masamphangthura ko. Chieina rā iri mashungan. Ana council sādalaga. Tang hiwui vang da ana itangli hempam. Ana pheisā shoklaga rāsāmi wo. Ti tang hi ringphānā kahaina itang hi. Shimon tang hi. Tara arui lam thāla shichinda lei. Okay. Ana sākhami chi. Ana sākhami chi. Handpump wui through eina khuishok. Ma handpump through laga. Chiakha. Chieina rā, WRCC da Rion scheme akha lei. Hina rā, iram Barja area li akha. Chieina rā, ishi Kachuphung tang, Christian compound hi. Hila khanila ajakum sāmi kahaina. Okay. Chieina Chisho tangpa va iram hong eina pipeline ana sāmida lei. Okay. Da hithāda. Aruiri thāda. Aruiri thāda chida khaleina. Ash, awungam thāna lei na namthā. Laina thāda khikha sāmida khalei, yangmida khalei nathum hangva wungnaobingli ningshi. Laga angabana, na wung hi zingkum kayākha shikha sākahai do roughly? Ash, i hi, zingkum hi, ara i 1987 li in charge khui wo. Oh, 87 in charge khui ya? 87 in charge khui. Aja 2026. Ma. Kasāng kaphung raira ja. As. You know, kha, zingkum liang kasāng kaphung kathai. Kha, thāda kharam themne. Okay, okay. Arui ina khangahān kahai ba. Ram hi kasā eina yangvākha Tangkhulwui kha kachungkha kaja hi, khukai sar jila. Awunga khangapaina ka khina khalam themna, awunga ngatei, chairman ngatei da thāda leiser kajila. Khu Tangkhulwui khu kachungkha chili, church kakai kaina kakai, khu kakaina kakai. Kha, khi maramwui vang eina, prajabing hina nali mayāda khalei ka, nawui leadership mathākahai ka kathā khalam themna. Khiwui vang eina ramva ram hiva khu makaithukhala? Khiwui vang eina ramva ram hiya church makaila, thāda atanga kasāda pamkhala? Hiwui mina mathānākahai ka, maningakha nawui administration hina mathānākahai vangla, kathākhala ili, chila kha share sāmilu jo, nawui theikhuili. No, khareli. Ina wunga masāranglakha iramwui khukaiva pati pati leisai. Okay. Ngalā sakzā sālala, marangrok mazangrok leisai. Oh, party leisai. Party leisai. Atam lei ya? Ma. Laga, chila ra, ishi Baptist wui pastor na thānlaga, chu him phatur, khoka sāhaosei, aram soli khavai da, fasting sālaga, phazat akha ngarumlaga, sāi, makai khavai da. Chi i wunga masārang thāko. Khuna atamli. Chieina iram vashi chili phaptāhaowa. Laga, hili kakaiva hi, ngakaishibing hi, Varena bichar sāranu, kachi zangchin tu. Okay. Thāda chieina ra chingpho kahaina. Chieina ina wunga zangphung hi, iwui vang chānākahaina. Okay. Ina thuikathei ya, chili ithum thuipop sāsāda. Rot maratlāk eina leisā. Rot maratlāk mamasāna. Okay. Chieina ina thuikaphung chāngliva, thāda, khikha mathāthura. Kha iram prajabingli, i mayāngalāka. Iva khu khangatei wung thāda, lairikla matammana, theikhavāla maleimana, chāngmei tui masāsāla. Kha thālala, iram katongabingna iliva mayāser jila. Leishiser ili. Kala inala, khipālakha micham sāmana. Kha i matheikhavā ji, matheikhavāna. Kha i khipālakha shim hili machamra, mangahānra maleimana ila. Okay. Kha, kachikathā, nana khak thāda, kachikathā khu awungabingva, ai, awui sangliva, awui shimliva, mavāmara jingvāda. Makazanglapai. Awunga shimli makazangpai. Kha i thā mavāmana. Okay. Kajipava, iwui khangwui kachungkha sālala iramnaobing hi, khararnaola, naoshinaola katonga leishiwo. Iwui khangwui chila, ayona chi mayāra, kachi hāngmilihao. Ila mayāi. Okay. Chieina ra iramnaobing, iya khararnaobingla, officer bingla, parinao tāshungda, naoshinao tāshungda, ili leishiserwo. Okay. Oh, ringphānai, ringphānai. Laga akhavana, nana awunga hiran kasāra kahai hili, tanmeithui kaji maringphāmeithui kaji hi khikhala, chila kha hānglu se. No. Kachung samphang. Okay. Ara, Sisoraida, Sisoraida ra khim thāthura. Khareliva. Ara, ishi yurna. Ara, athum, mashok athum makhuliwo. Chieina ra, o, chili vālu, chili vālu, kachiwui. Kachot. Makham sāpaithu. Laga iramva main road sāhao. Sipai camp la leihao. Thāda athumlala ya, thizan kasāi. Theiser kathāda chang, kathar theiya. Iramva shi thāda, hivākla, hivākla thāda, ngasonna khalei thāda chang, ili thāda tak jila. Na chithāda, na khiwuivang. Ishi lungvāshi na khiwuivang chithākahai. Chiliva, maphungrarmana first liva. Khanaoda khangachā sāhaida, ai, sipaina kachungkha sālala iya thāda, ai, khangachāna athumna. Chumsāda ina lungsho akhava sāsālala i chithāda hāngphungra.